الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيد الأولين والآخرين وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jadi niya mga palanggungan na mga kami Islam. Alhamdulillah, yari na isang kita ni umiyabot pa zaman na to ini. Amoy in waktu launta sin pag-puso sin kita niyo sin bunga sin pag-iman. InsyaAllah ta'ala, waktu ini yari niya yung guru na to amin gumanap na isa sin pangadyan na to. Waktu ini serta pagpatuntong kato tanong bataan insyaAllah. Ang jarili na akong magpalukay kutbal ko na kaniya in waktu ini. Amin kumanap sin pangadyan na waktu ini insyaAllah. Wairul na ruwain din ka Syekh Abdul Nasir Abdul Rahman. Wal yatafadal siyadatuhu maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبية وألوهية وله الأسماء الحسنى والصفات العلى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauli mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala, mana palanggungan namu haruman ini yari na isab kita niyo magkita-kita ini tumukbal kami pahadarat sing kamu simpangadjian dahil nga kalam si mahasud si mahatingi damikian dahil nga hadis sinjunjungan taniyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tudna mo aroman ini maong pahadarat sing kamu mga palanggungan na mo apag-agama in bunga sim pag-iman amin masi-masi kaya pangaddi taniyo hisuhud taniyo pamahasud si mahatinggi bang mayan magbunga pag-iman ama sa nato ini bat sabab waibihan kalingugan hama sa nato ini wala nalilingog imadya na imano siya kaumat na kauna biya sinlingog biya sing kasusahan hama sa nato ini in makahalulay sin mga kalingugan iwan sing kasusahan amo na yung pangadyan na to haruman ini sumpat sim pangadyan tanong limaway bunga sim pag-iban amo na yung kasaban. Mangod na mo arama pangadyan na to hayat dumini ayat hasuratul Qasas. Apal man sin Allah subhanahu wa ta'ala yaita kato tanim amin naun antara sin Nabiullah Musa iwan sin
Tao daruhak ka hamasan niya hikarun amuin hadaman sin Fir'aun pangadjiuntan yung haruman ini ba't na hindi aun makawatan yung pansukpatan sin pangadjiantan yung bunga sin pag-iman amo na yung kasaba. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Karuna kana min qawmi Musa fabaga alayhim. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, tabunnal tuud in Karun in siyayan in kaunan niya hamasa sin Nabi Allah Musa hakauman niya salta hawaita sin mga mananapsir dahil ang mga mananapsir na mayta ingkarong mapuok siya pa Nabi Allah Musa kana min kaumihi kauman niya pabaga alayhim nagdaruhaka siya hababaw singgumi amin pagdaruhaka nakabidda dahil nga kataan nagdaruhaka simulang labi rin simpanulang simano siya hajaman nila siya iwan simbos niya si Fir'aun mga tuan pangadyun na to ingkis siya ini imbay ta sintuhan na ayat ini ba't sabab balikan na mo aun parsugpatan pakahalan singkitan yung hamasan na ito ini malaing kandaman jamulay inna aun hamasan nila na dihati katutan yung matantuod palman sinallahu ta'ala ini karun yan ingkaunan niya kauman si Musa mapuuk ka niya pabaga alayhim in siya yan nagdarwa ka halawang singkaw man wa ataynahu minal kunudi dihilan siya sinallahu ta'ala pangalta sa taud-taud yung pangalta sa taud-taud dihil kaniya sinallahu subhanahu wa ta'ala bang sayuhon mahinang sabab ipagtag-ipon niya pa Allah subhanahu wa ta'ala hawaktu limatong na in Nabi Allah Musa maun kanila nagpahati. Mga tuan, in alta dihil sinallahu ta'ala kaniya sa taud-taud. Intanda niya yaribiyata sinallahu ta'ala. In kunsi sadya sin pangalta niya di mara sin tao makusog in taod sin kunsi aming kunsi sin pangalta niya hatiap-tiap kauman aun alta niya bang puno ning kunsi sin pangalta niya yato kunsi sin bulawan niya nagtatawaan niya bulawan kunsi sin pagtatawaan niya alta pila kataan sin kakaya-kayaan aming mahal ka punon na yung kunsi yadto laong sin mga kaibanan mananapsir hamukunta dahon di makrasi na mukunta jamaa makusog di mara intaw sing kunsi sin pangalta niya tay mangud na muha ka ma Islam ulil kuwah damikian dia tak katutan yung sinallahu subhanahu wa ta'ala di ayat ini tao makusog dumasing kunsi sin pangalta na tipon niya di na makaya mga tuwan hamuk masa izkala lahu qawm biyaitaan siya sintaw kakauman sintaw marayaw impawayta kaniya
ay rakaw magduyag-duyag, ay rakaw kumuyag tuod simdihan banus pangalta. La tafrah. Inna Allah la yuhibbul farihin. Na Allah subhanahu wa ta'ala di makuyag ha mga tao kiuyaran simbukun kuyag kabayaan niya. Bang bihad tutay mangud na mo duwaing kahalan sing kakuyaran. Kakuyaran kiuyaran hadyan tao wala duning kuyag sintuhan. Siya ini karua kuyag kiuyaran ng tao sabab tiya kakuyaran sila Allah Ta'ala rum kaniya. Ampay ni karon kuyag niya sadya. Kuyag nagtaibog siya, kuyag nagtakabur siya. Ing kuyag din Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyag pagsuko, kuyag pagtag-ipon, pamahasod si bahating. Na, uno yung kaya kuyagan si Karong. Taod sinalda niya. Mga tuwan, habayta sin Allah Ta'ala riha ayat ini, ing kuyag yadto, kuyag ikanalka kanya. Ing kuyag yadto, kuyag ipaghiluhala. Yari na miyabo tajaman natin. Kuyagan in tao, kuyag paghiluhala. Amo na ing kuyag, di matu kan karon. Biyaitaan siya si mga tao marayaw. Lamod na roon in nabiyar lamu siya biyaitaan siya. Ay rakaw makuyag. Ba't sabab, ingkatan kiya kuyagan mo yan, bukon din nga kawasam, bukon din nga kusog mo, bukon din nga parakala kabayaan mo, hiniyan aw nag-anughara kayo. Sa pindahi, ing kuyag yan. Maun pa kuyag kabayaan sila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, makatanim pangadyan dihayatin ni, makuyagin tawa pangalta. Makuyagin tao hakawasa. Ing kawasa iwan sinalta, lingkad. Amo na yung kaya kuyagan sintawa masanatuin. Intuin. Kuyag halingkat, kuyag hasin, kuyag hakawasa. Intuyad tu mga tuan. Kakuyagan katantan, sarawa. Kuyag, wala doon ning kakuyagan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Tiyo da kuman mga tuan, aw nakakuyagan. Dalam sinaong kakuyagan, tiyo da kuman, hikaw na sintaw ing kuyag kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Siya na intao masanyang di hababaw singguni. Ampaying kuyag ipiraon, ang paing kuya gikaron, wala kaya sa niyang kanya. Sambil pamasa na ito iniyarin sala sila nila biyabayta. Pamintangan sinummat. Labi aula pamintangan sinummat kahinapusan. La tafrah, inna Allah la yuhibbul farihin. Main kandakan katutan yung pagpakuyag. Sa kalilian sinallahu ta'ala rin, ay ikaw makuyag. May ing kuyag mo, kuyag pagmasya.
Balikan na to, mga tuwan. Duwaing kakuyaran. Kakuyaran pagmaksiyat, kakuyaran ni pagdusa, kakuyaran ni kabat dusa. Yung kuyag ikarwa, kuyag hikasanyang. Hikasanyang sin lomba, hikasanyang sin jantung umaluk papardakan sin Allah Ta'ala. Dahil nga sabab yan, imbal-imal, makuyag sila magtagipong kami. Katan sindaraakan kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala asibi iwandakula halawm kuguran ko yan. May tayad ko, tiyanto nila, inagdaat kanila, amoy nagpapanyari kanila. Damit kiyan, tiyanto nila, wang nila mahinamin daakan sin Allah Ta'ala, hikasanyang kanila riya dunya, labi aw napaadlaw ka na. Dihan mga tuwan. Na, unin hikasanyang dahi, parman sin Allah Ta'ala, wabtagi fima ataka Allah. Pakaya sadya, dauta sadya, ing kabayaan sin Tuhan doon na pangaltayan. Ing pangaltayan, pakaya ing kabayaan sin Tuhan. Ing kawasayan, pakaya ing kabayaan sin Tuhan. Ing kusugyan, pakaya ing kabayaan sin Tuhan. Sabab bius sadya kay mo temporary na. Agara sadya ing kabayaan sin Allah Ta'ala runa. Wabtagi fima ataka Allah. Hinanga sadya, muhuta sadya, ing kabayaan sin Allah Ta'ala, uno-uno na inihanugara kayo mo. Ay mula-mula hindi kabayaan niya. At tulayan mga tuwan. Dahil nga sabab yan, imbar iman na kauna sambil hamasan na tuwin. Bang sila anugharaan sin Allah Ta'ala karayawan, ing karayawan niya anughara kanila. Bang sila kirihilan bihaon, mamahagi na sila bihaon. Di na sila magtakad sin konsum, sababing konsum duwain na. Pag napaka kamu, pagmura kamu, sin uno-uno na yan ughara kaniyo sin Tuhan. Maita, ganti anda kaniyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay mo istambaya, ay mo diliha. Maita, pag sayo mo nagdura kayo ban sin alta mo nalibdo. Ada kala na kau nakawinin alta mo. Ada kala na kau alta mo nakawin kau. Hinagi mo, no bang isab pasin kapag uway na, dinato ka bunahan ng Bisrael. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbayta ka ito tani. Hisiyo-siyo tao na kaya anugharaan sin Tuhan, uno-uno na rijiki karayawan na mahali siya. Yaring bayta sin junjungan tanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kapuyaran. Aon na akon sin Allah Ta'ala malaikat mong kaniya. Inta uyanugharaan sin Tuhan rijiki. Pagubusin rijiki. Yanughara kaniya. Ri niya istambayon, di niya dilinghon. Sagawa, nagmura siya. Nagpasaw siya. Yarin hadis. Allahumma ti mumpikan halaka. Da akon mong sin Allah Ta'ala yung malaikat. Paipon yan. Yanugharaan, karayawan, sin, kawasa, ingat, uno-uno na karayawan, piyagmura niya, dumuha ka ng malaikat. Allahumma ti, o Tuhan ko, mangayo ako kayo. Di naman na yung malaikat kanila. Di na sila maggunarayaw. Sababi po sila sing karayawan. Hisim magguna karayawan, di akato kanila. Kaya dirihilan pa siya sin Tuhan karayawan, duaan pa siya si malaikat karayawan, hasabab sinhinang niya karayawan.
Naunin ninang niya karayawan. Impiyag mura kanya sintuhan, nagmuray sab siya. Inhiyanog hara kanya sintuhan, nang lapay siya isab. Duaan siya sa malaikat, tinduakan niya, Allahumma ti mumpikan halaka. O Tuhan ko, amin o, ipon mo yanog haraan mo karayawan niyo. Wala niya istambay ang karayawan siya, nagmuraray sab siya. Piyag mura niya rin, piyag mura mo. Kima sadya siya sinsuko niya na ganti ikan niya yung piyag mura niya. Pula-pula mo, Tuhanin gumanti, pag di ko mawaya. Na aon di mamaya, subay tawing gumanti. Bang siya nakanilang gatos, subay pagbalik tong gatos. Ang pendiay tadunayin, Allahumma ti mumpikan halaka. O Tuhan ko, hindi mo malaikat. Indua si malaikat di magkabalda. Indua si malaikat tayo mo sa dasin Allah Ta'ala. Ikaw hindi wahan. Bang siya nagmurahangi mo. Inirwa si malaikat, o Tuhan ko balik ka. Intuhan bang magdihil tumbas, bukumbya sinta. Amo yan mga Tuhan. Dumadlaw rumuha kami. Inamuk malaikat isab magtupataw amin kuripot. Matawrid dihil kanya sinallahu ta'ala sa kuripot naong simbatabihaw ni stainless. Duahan na isab siya si malaikat. Kunin dua si malaikat. Allahumma ti mumsikan talaka. O Tuhan ko, amin ipon mo yaw niya nagharaan mo karayawan sa kuripot. Tiyatapok niya. Di siya mabaya magmura simpiyag mura mo. Na talapa. Igan na yung barakat sinagta niya. Renga sa wabyan, minsan sa kunong sa kinay. Intaot simpangalta niya, way na barakat. Di siya bayaan magmura pamarayaw. Subay pagmura pamagtakabbo. Na ini paraon piyag mura niya. Ini karon piyag mura niya pagtakabbo. Turayan to ha. Kaya nga saganimbay ta kaniya, wabtagi pima atakaw. Pakaya sa jaron halta mo yan, yung kabayaan sintuhan, naon na kayo mo. Pakaya sa jaron na kawasa mo yan, yung kabayaan sintuhan, aon na kayo mo. Pakaya sa jaron na kusog yan, yung kabayaan sintuhan, aon na kayo mo. Sa kaliwala niya piya, kayo hukun na kanya, way na kanya. Na-destroy yung karayawan, sabab wala niya naraing kabayaan sinawag. Wabtagi pima atakaw ad-daral akhir. Amoy ni kasanyang kay murito adlaw kana. Mga tuan, misan biya din yung sanyang natudi adlaw dunya ini. Pumangi, dapat dalundaran mapungin nila. Amin mga tao, nag-uusal, sinaw ni pagpahagpay nila. Bang mapunin, ilawang ka dyan, kung para saan madyan na. Duarwan ni mamagkabka. Kaya kabkawan niya yung baran niya, kaya kabkawan niya yung anak niya, kaya kabkawan niya yung apo niya, sambili na siya makakaya magkabka. Natuan, tali ako nilang pumulyaw. Tali amarayaw. Amo yung paghulaan manukay. Bati na po tanyo Adam, pila sinsuri na yaw na lang singkubo. Wabtagi pima ataka Allahu daral akhir. Pakaya sa diyang kabayaan sintuhan, doon ang mga nasabot, ni'mat dihil kayo. Wala tansa nasibaka minad dunya. Na tumtumay sa baong suko mo. Pagmurahanin suko ipagmumura. Pag napakahanin suko ipag nanapaka, kawaain suko sin suko mo. Bihan mga tuwan.
na uno pendiay takato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Pag marayaw ka, pabaran mo, iban papagkahi mo, tuntuma ing kabayaan sin Tuhan. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Hinam kau sin kabayaan sin Allah Ta'ala, tudyo pabaran mo. Iban hinam kau sin karayawan, kabayaan sin Allah Ta'ala, tudyo papagkahi mo. Balaw dapat tumtumeng karayawan, amin jimatukay. Mga tuwanin masana to ni maunit tumtumo. Ba't sabab ka na, wala na to kaya pag-anaran, wala na to kaya pag-praktisan, in magtabarro hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga tuwan, uno pendeta sin Allah ta'ala. Wala tabghil fasada fil ard. Ayaw kau dumaot magmaksiat hababaw singgumi. Pakayon min alta mo. Pakayon min kawasam mo. Pakayon min kusog mo ayaw. Iyanog hara kay mo sintuhan. Wala kiyarihila kay wanan yan kay mo. Napi kau tau marayaw. Sa kalipini kau sintuhan tau marayaw, pakayon mo hitag tau mangi. Pini kau sinallahu ta'ala magpikilan marayaw, sa kalipakayon mo ipagpakay pamarayaw. Pamangi. Wala tabgil pasa. Ay mo pakayain iyanong gara kay mo sintuhan, hipang larak mo sinatulan, kabayaan sintuhan. Sa pakaya, hakabayaan sinallahu ta'ala, uno-uno na iyanong gara kay mo, matao diban tiyo-tiyo pakaya pakabayaan. May bat sabab, ubos na biutangan sintuhan, ingkatan gumi, sinatulan niya, piyara hakanabihan iba na karasulan, labi aulay ummat haulian ini, ubos na biyayta, sinallahu ta'ala, padundungan tani Rasul sallallahu sallam, kaya hatihan simadjana. Firman sinallahu ta'ala, al-yawma akmaltu lakum. Sinadlaw ini, kaya hatihan yan sinadlaw, sintawang adlaw. Bangaw nutong. Jukop na inakamanat. Di naman jari hanapan, di naman jari mainusan, di naman jari kataan, jukop na. Wala tabgil pasar. Ayaw sadya kau magkarwa ka hababaw sige. Ubus na riutangan sinallahu subhanahu wa ta'ala ako na. Na magununadya kau maga. Dahil nga sabab yan, imbay takatutan yung si mga tao maingat. Hamasa na kauna, iwan hamasa ini. Ittabiyo. Arad sadya kami. Naunay nakaran na to, sila bukon. Kami bukon. Nahisyo. Ittabi'u ma unjila ilaykum. Agad na sadya kamu uno-uno nain piyatulun mong kani. Hayat kay banan. Kaya sinallahu ta'ala pajunjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hipapaagad na sadya katutan yung inhiyatod mong katutan. Wa ma atakumur rasulu pakhudu. Palman si mahasud si mahatinggi, uno-uno na inihatod mong kanyo sinabi niyo, tay maaliw. May tadiak siya naghatod, ho. Nauno siya. Daak sinallahu ta'ala. Laung si mag-aanggalis biyaw, messenger of God. Daak sinallahu ta'ala, maghatod mong katod sinsulat dahin kaniya. Napaman sinallahu ta'ala, uno-uno na sadya inhiatod sinabi niyo, maun kaniyo, doon nakamuha. Ay nakamutumay bangaw naghatod dugayin. Bangin hiatod niya maun kaniyo raakan,
Ayaw na kamo gumumod kamias. Sa kuya. Kapuyakan nyo na tayo ni. Diba, buhay pag-astulan taniyo hababaw singgumi. Kuyag da. Pag-atod mo sin pagkauntiyo-tiyo, kuyag da ka. Sa baba mo nindidikit mo. Pag-atod mo sin pagkaun maabutin pa nga unway, kuyag da ka. Kabakan na. Aturayan mga Tuhan. Na ipapatay man na sadya ka ato taniyo. Sintuhan taniyo Rabbul Alamin. Uno-uno na sadya inhiatod mo ka ato taniyo sinjunjungan. Narwara niya ato mo. Hinangan niyo indaakan. Giban ko yan. Tangkisin niyo inliangan. Buga hamul ka sinallahu subhanahu wa ta'ala. Aturayan tayo mamutang. Wala tabghil fasad. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Sa munal ito, di mahasot si mahatinggi, di niya kalasahan ng mga tauman larak sin atulan sin Allah Ta'ala yari hababaw sino. Bang sadya iyakan. Bang sadya nagmakuyag yung mga tao, hadaman inimiyakat sin kawayaan sin Tuhan, way hiluhala. Sebab kyo kuyakan. Ayaw pari kuyakan kau si mataod. Misanin way kuyakan da kau may ta. Wala pari maratong magdaratong datong da. Nabiyaon mataod ya astulan. Tiyo ya astulan. May ta mabaya sin sa kunum sa kundaing kaniya. Nasa biya tumataod ya astulan da. Bialong maridag, bialong na kundag bus matupod kita magtutayan na. Wa tawakkalu ala Allah. Firman sinallahu ta'ala, pangandul kamu. Ay ikaw mangandul ako wasa. Ay ikaw mangandul ako sug. Ay ikaw mangandul. Ay ka. Di ka pangandulan. Nauning ka pangandulan. Wa tawakkalu ala Allah. Pangandul kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tuwan. Nah, puno pembiyeta si mahasut si mahatinggi. Piyawaitan man bihad tuwing karon kaalta mo sa lasadya yung kabayaan sintuhan. Doon day nalta mo ikaw ra, napura, kaya mo rin katantan sa pagkaya sadya ron alta mo yung kabayaan sintuhan. Unin na rin niya, kala innama utituhu ala ilmin indi. Inaginihan ka na ko na bihay ni, pasalan wais ako. Pasalan siningat ko. Kaya lupahan niya, iningat niya, isin nagpapanjari. Kaya lupahan niya, inutok niya, isin nagpapanjari. Kaya lupahan niya, imbaran niya, isin nagpapanjari. Damit kiyan mga tuwan. Kasalasilahan sa minkaro. Kaya lupahan niya, nagpahansam ka niya, bangisiyo. Impamung niya mga tao, nagbayta kanya akara sa ding kabayaan sintuhan. Maingat na kulong. Ang kanakulong na nabiyay ni, pasalan siningat ko. Ang kantimaw din sin kuri marasin unta, di marasin tao makusog, intaw tsingkunsi. Sin pangalta ko sa bablong na, innama utituhu ala ilmin indi. Pasalan, simpyagtuyan ko, ingat ko, nag-study ako katanta. Kaya lupahan niya, puunan niya, ang lady. Nariyan natuan, sinji matuwa masanatu. Kaya lupahan, sinumat kaibanan. Innadanog harak kanya karayawan isiyo. Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabi ito mga tuwan, pagpraktisan na ito, uuhon na pinakal na ito. Wayroon anak po na ito, wayroon kampong na ito, makarihil ka ito kanyo karayawan. Bang bukon, hiyanog hara si mahasot si mahating. Sa kalimpa mong simpirawon, impa mong singkaron, ingat ko sa ano.
Pinagtuyuan ko siya, nang kanakuti maudin sin. Ang kanakuti maudin ini, kakaya-kayaan, pinagtuyuan ko, pinag-istadihan ko, ingat ko yan. Naay mo to ang kalupay. Hindi ikaw nagbisara biha. Awalam ya'lam anna Allah kad ahlaka min qablihi min al-qurun man huwa ashaddu minhu quwwah. Ay mo papalupah kanina. Aun palawi in taud sin alta dahin kaniya, hanakaw na rin kaniya. Asyaddu quwwatan wa aktsaru amwalan. Lawi pa rin kami sa gawa mga tuwan. Nagdaruha ka man siya pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, natuwang ka lang na. Makusog pa rin kaniya. Natunggang king na. Kaya kausanda sinallahu ta'ala tiwang ka lang siya. Nabiyad din na siya. Amo yan mga tuwan. Beta katutan. Na. Yan itong imbeta sinallahu subhanahu wa ta'ala. Nahamok ma sa mga tuwan. Di niya ratay mo, di niya pagkahakaran, imbita si Nabi Allah Musa kaniya. Gaman kimusog na yung pagtakabo niya. Sabi na niya, ingat ko yan. Kanyang nabihanin alta ko yan. Yan yung tao. Hamuk masa nagtikil siya, ipamahalayak niya tao. Intaud sin alta niya, intaud sin kakaya-kayaan niya. Pakharaja ala kaumihi fi jinatin. Nagtali siya, unubahin marayaw niya. Ngayon natali niya magparit, bang biya masatay niya. Pariron niya, inalta niya, ipakita niya tao, sin siya marayaw rin kan Nabi Allah Musa. Aturayan mga tuwa. Na nagtali na siya, biya din yung kani magparit. Naghinang na siya plano, bang biya din. Kataan plano niya naka, nagparid sila. Hawala panaon yung parijad to, aun plan niya. Aun pikilan niya, hipang larak, ang Nabi Allah Musa. Larakun sing crowd. Larakun sing mahadjala. Unin tiyali niya, tiyali sing karong, hipanglubuhan Nabi Allah Musa. Nagpalawag siya babae malingkat. Mar'atun bagiya. Amin babae malingkat sa naginang maksiyat. Hipang-destroy ang Nabi Allah Musa. Bihilan niya bunawan, bihilan niya alta. Paway taon ni hadya yung babae yaon, hamahadya na, hakraw. In siya hinang mangi Nabi Allah Musa. Ang pamalarak in Nabi Allah Musa. Kaya lupahan niya, yung kanabihan ibang karasulan, maksuman il maksiyah. Kaya tampanan sinallahu ta'ala ng maksiyah. Protected sila. Yung kataan kanabihan ibang karasulan. Yan yung plano ikarong. Mamayta sadya siya hakraw diyaon. In Nabi Allah Musa, mangi. Yarin hinang niya. Intanda mga tuan mo kung nakawasan niya. Di niya kapagbayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amo rin palanto po sin Allah ta'ala yung marayaw. Imbabai. Ya, dihilan niya pangalta. Katantan, bang man kumangin Nabi Allah Musa. Wala na agad yung plano niya. Gaman. Nagtawbat imbabai. Niyakat. Kan Nabi Allah Musa. Aturayan mga tuwan.
Yato yung mga kisabeta. Pamintangan sinumating. Plan niya hikarwa. Hangkan siya magparin. Hipakita niya, ingkawasan niya, kanabyo lamusa. 5 siya halong singkauman. Amin kalubukan sin nabyaw lamusa, iwan simya makadkan niya. Pakaraja ala kaumihi fi jinatin. Na nagparid na sila. 5 sila, hamaglis sin nabyaw lamusa. Amin yaon sila nagpupuni, iwan simya makadkan niya. Hawak to siya 5. Hawak to 5 yung crowd yun namin nagparid. Yaon piya kita yung kakaya-kayaan. Singkaron, 5 sila, hapag hinduan, sinabyon na musa. Crowd na isap sila. Paglaway niya, iwan si mga nagparid na yarin parman silang lauta na bangunin di mato. Kala lalazina yuriduna al-hayat at dunya. Ya layta lana misla ma utiya karun innahu lazu habbin. Pagkita nila yan na, nakapamungin mga tao mamaya sing karayawan dunya, amin niya ang kanabyaw na mo, sa pamung nila ini. Sa isablong na bang kita nabiyakan po ninyo. Bang kita lang na nabiyak kadkaro ni Nindayaw, in nakapamungin, to amin niya ang nanabinyaw na musa. Di murungo. Imbiyeta sin nabyaw na musa hino kanila, pangadyan, pagtuhan, hipatumtum ni, piatumtum si Nabiyaw Lamusa, sinaun adlaw susugo. Paglaway singkaro ni ban si mga tao ka, miyagad ka na nagparit, nakasiha yung mga yato, nakapamungo, sa kisablaw na bang kita nabiyakan ko niyo. Sindayaw mo hikaro, tawag simpangatan niya. Aturan yung mga to, ano min unin di mati? Na yung pamung singkaron kan Musa, hinagin niya, Puddilta alayya bin nubuwa. Ikaw nung niya Musa, nakalabi ikaw rin ka kuhapag nabi, bihaw nakalabi na ako rin kayo. Puddilto, nakalabi na ako rin kayo, hasabagsin pangalda. Aturayan mga tuwa. Nadis. Daaksin Tuhan. Kaya kausan niya biyaitaan biyan. Hama sana to ini mga tuwa na una magbayta tao. Sana ko ilang nabiya. Makaminsan sadya. Hang katahon. Kaminsan sadya. Hang kapito. Alamat long niya. Mariyaw rin sa baka. Tuhan diadagbos. Nakasingod simbisaray. Karong. Imbis sa rasing karon, inikaw lang niya, kaya labi mo rin kako, nabikaw. Nabihaw lang, nalabi na ako rin kayo mo, mataw din ang tako rin kayo mo. Mataw pa yung tao miyagad kako din kayo mo, misanim miyan kayo mo miyagad pa. Ato na yan mga tuwa. Yung kahalan. Na, impamung si mga tao marayaw. Wakala allazina utul ilmah. Wailakum sawabullahi khairun liman amana wa amila saliha. Pinagisin mga tao beriman. Amin gawutin pag-iman nila. Wala sila nangibog sing kakaya-kayaan di hababaw sing gumini. Wala sila imibog sin altay karon. Wala sila imibog sin kaya-kaya ni karon. Misan piarid niya na. Impamong nila ang mga imibog. Wailakum. Panganal ka mo marayaw. Talian niyo marayaw, ang kaptangan niyo yan. Sawabullahi, intutong basan sinallahu ta'ala, labi rin sing kita niyo na piyari diyan. Naaturan na yung dunya ini to. Ano yung pangatod na to? Marayaw. Marayaw ang pangatod na to. Sa rawa bang ikumpre na to, paawiyata sinallahu ta'ala, at lususungon, di misan, mabiyahang lupindayaw.
Panganan kamu marayaw. Inagis yung mga batima namin miya ka daw. Ano diyo lamusa. Sawabullahi khairun. Intutong basa nirihil sinallahu ta'ala min marayaw. Kada siyo liman amana. Pamanga sila mattaning pagkabili. Wa amila salihan. Iwan. Piyagamalan nila. Indakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Unin dukulan. Sinaya. Wala yulakaha illa sabirun. Di karihilan simbihan amuray masabar. Aturay ang mga tuwan. Dahil nga sa babyad to, insiman niyang hamasasin Nabiullah Musa, amuray mga sila takakasabar. Dahil nga sa babyaning kasabar, kaunahan na to. Wala nalilinguging gumi, balikan na to, biya sinlingog hamasa nila. Why? Inlingog ang gumibiyaon, bukun global. Bang global, mga pilahulada. Universal lingog. Nalilingog yung gumi, nalilingog yung kubon. Universal mga tuwan, nililingog, walihan din. Sa kawa mga tuwan, biya itaday di kato, pangadyan sing kita, hindi matukan karun. Wala yulakaha illa sabirun. Way karihilan sinallahu ta'ala karayawan di hadunya. Kasan niya, iba na adlaw, kana-kana, amuray mga sila timatas. Wala namigog. Kasabay na mga tuwan, dahil nga sabab yan to. Dahil mangog na mo aram, praktisyon na to, yung pangatayan na to, magsaba. Dahil nga sabab yan, baitaan na mo kamukisa. Sin sila umat na kauna. Di lang magsalik daywan sininihan, kadaman na sila. Asawa simpiraun, hi Asia. Daraballahu, parman sinallahu ta'ala, suratul Maryam. Inayat biasa na to kaya na, suratul Qasas. Parman sinallahu ta'ala, daraballahu masalan, lillazina amanu, imra'atu fir'aun. Hinangan sinallahu subhanahu wa ta'ala, panaw pamahan, singuran, matakaddam si mga sila barima, hisiyo. Hi Asia asawa simpiraun. Uy, uno yati makamun kaniya. Sabab sinaung kasabay niya. Minig siya rin upat karayawan. Minig siya rin palas. Minig siya rin bulawan. Minig siya rin alta. Minig siya rin kawasa. Imita siya minig. Sabab natanto niya, anya yung banan niya. Natanto niya ng laog yung banan niya. Sabab wala niya agad hanap yung lamusa. Kaya sabihan ito mga tuwan, inkiseniya ribeta, daraballahu masalan lilladina amanu imra'atu fir'aun. Unin pa mong sinbabaigan na rulin. Suntuan sin kababaihan, suntuan na sin kausukan, lawi aula suntuan sin mga kababaihan. Izkalat Rabbi, namung siya, ya Tuhan ko, ibnili indaka baitan fil jannah. Mangayo ako Tuhan ko kayo. Miga ko rin nga pala simban ako. Sa baban niya ya. Manglalaog. Ibnili indaka baitan fil jannah. Hinangi ako pala sa loob sinsunga. Wanajini iban tangkisan ako. Dahil nga kangian si Fir'aun iwan sininan. Wanajini min Fir'aun wa aman. O Tuhan ko, tangkisan ako. Dahil nga ni si Fir'aun. At kuno yung banan niya sa pagkita niya. Pagbasa niya sing kahalan, wala man niya kadamasa ha panghindok niya sampay si Nabiullah Musa.
timakliat siya magtu. Di nga palas. Di nga hulawan, di mamat. Aturayan mga tuwan. Suntuan sing kababayan. Namung na siya patuhan, balikan taniyo, utuan ko. Kay mo ako mangando. Kina ako magkakabi, ako mangando na mga pangalta simbalan ni Ipiraw. Pula-pula mo yan. Mini, may tayad tuminig, kaya na naman niya indayaw simpagiman. Kaya na naman niya indayaw simara na kabayaan sintuhan. Pag nanam niya, siya balan niya. Kaya sabi, amang di ka na naman sintaon sarap simpagkaw nila siya kumaon. Kaya na naman niya mga tuhan. Na. Wanajjini min Fir'auna wa aman. Wanajjini min qaumil zalimin. Ibanutuan ko tangkisan ako rin ang mga tawan niya. Nabaita sinigno kasi hiukutanin dua si kiniya, hiukutanin dua lima niya. Ampat siya biyaitaan simpanan niya, nabiya din ka. Magbalik ko marikapot na mali. Amo na yung kapangayo niya patuhan. Diya sindiya palit. Butuhan ko. Palas, alam sinsuga. Kaya kita kanya sa saat. Timu inluha niya. Pangati si Firaun, mga miyakat na siya. Timu inluha niya. Singko yan. Kita niya na inamuin higanti sin Allah Ta'ala. Hasabab sin kasabar niya. Wala siya na haylan sin pangaltabihan dagbus. Kaya ano ay siya na haylan? Sabab sin pag-iman, kaya na naman niya yung pag-iman, imbungan niya siya balan niya. Kaya kita kanya sintuhan sa saat, timuin luwa niya. Singko yan. Ampa na kiyawa, sin malaikat inyawalihan niya. Wala siya na minsan na ituran. Bihan mga tuan, na mura-murahan. Ano garaan kita niyo sin Allah Ta'ala. Karayawan. Di mawin siya na hipikilan. Di mawin siya na hiatay. Di mawin siya na hidasad. Bangyaw ning kasabar. Mayta inggapi taniyo. Kagpapanjari silang itilang lupa. Na mura-murahan. Ini ano garaan kita niyo karayawan. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ini kabarakat sing Quran mahamulya. Sa luwaitan niyo. Iingat. Insyaallah ta'ala. Hiyanug hara sin Allah Ta'ala kado tanin dayaw. Sabab yaun ingkatan dayaw. Akan lang si mahatod si mahatinggi. Mauli patugtuhon na mo dito yung pangadian. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad. Wa an yaj'alana hudatan muhtadin. Wa an yaj'alana jami'an minalladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan kami arama Islam, alhamdulillah, at tunain dahil ang mga bunga sin pag-iman, murah-murahan, nakahampit kita niyo sin mga bungayat to insyaallah. Manjariin kami langta masi-masi amoy magpasampay singka sila sa montan ipatantaan amoy inimalok tam hawak ini murah-murahan gandahan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil na aming pagmatuyot na to tumog amoy imingat sin pag-arama insyaallah minsan kamo yan biya mga naghali-hali na kabayan niyo na yung mga yato itokbal na to yung pagsukod pa Allah subhanahu wa ta'ala sin dahil ha mga nikmat sa lago-lago dari kita naghali-haliha bayi taman dariyan na sadya sumampay kato in sa lago-lago nikmat atau sa halka-halka nikmat dahil Allah subhanahu wa ta'ala amoy in nikmat subay ito pagtuyuan sinambok-pahambok dahil kato taniw kawaon karena in katan nikmat dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala nakawigda in pag-agama in yadto hisyu-syu sadya in amoy in matuyo kaniya iwan mabaya kaniya mo rin dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan yung mga kamoyan namin nagmatuyo longta nagsandal sin karok nila
habang mayan makahampit si mga yadto pangindua asing kami murah-murahan mangmanit to hiril kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala ipahala sa lago-lago adlaw kanang insyaallah subhanahu wa ta'ala anjari na tangguson na isa bibandua asing guro na to kalasan kaya na amating sunnat sin Daul Islam amin siyo-siyo iti mga magdihil pangadjian siya rin sa makatang bibandua kalu-kaluon pa hibis sa rasing guro na to kalasan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا تقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا وآتنا واعف عنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا نسألك العافية والمعافاة في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله